Hoantsika vokana Ambanjabe sy ny magnodidiny azadina ny daty 27 novembre na fa 17 volana novembre ho avy zao fidintsika candidat numéro 3 Monsieur Flavien. Efa maromaro zay nandalo teo fa tsisy naheram-po tsy hoe tsy nagnano ny taloha teo fa vahoaka tsy afa-po fa raiky ity zala ampandroso tananatsika fiditsika izy mba ho lasa merana Ambanjabe. Io lelahy mafoaka amina didy izy tsy mitsoaka, lelahy magnada vahoaka tsy salisalagna tia fandrosoagna. Io lelahy mafoaka amina didy izy tsy mitsoaka, lelahy magnada vahoaka tsy salisalagna tia fandrosoagna. Candidat numéro 3 zala mahere atsika mananazy ro tsy vera. Candidat numéro 3 zala mahere atsika mananazy ro tsy vera. Fiditsike zanaka antragno e, fiditsike mba ho lasa merana Ambanjabe. Fiditsike zanaka antragno e, fiditsike mba ho lasa merana Ambanjabe. Atsika avakwe ifivariagnandro fa zanaka antragno e mahavita azy ke taomana manao volagna alotsika anday fide. Le 27 novembre azadignanao candidat numéro 3 fonitsike ke taomana manao volagna alotsika anday fide. Le 27 novembre azadignanao Monsieur Flavien fonitsike. Hoantsika vahoaka feno 70 taogno miakatra amin'ny tanagna magnaraka rety Ambomary, Ampilifandrano, Ampasimanera, Manaka, Ambalamanara, Matsaporle, Ambanjabe, Ambalavelo, Antanambao, Ampodimanga, Antanantsara, Ankofatra, Analasara, Amputa, fidintsika candidat numéro 3 Monsieur Flavien. Je répète na ampodika ndraiky fidintsika candidat numéro 3 Monsieur Flavien. Candidat numéro 3 zala mahere atsika mananazy ro tsy vera. Candidat numéro 3 zala mahere atsika mananazy ro tsy vera. Hoantsika vokana Ambanjabe programme anasany Monsieur Flavien candidat numéro 3 amafisy mifandram-palema atsarainy mifampianara tsy diso anjara amizany fanatanjahantena ho an'ny tanora. Atsika mananazy ro tsy vera. Candidat numéro 3 zala mahere atsika mananazy ro tsy vera. Fiditsike zanaka antragno e, fiditsike mba ho lasa merana Ambanjabe. Fiditsike zanaka antragno e, fiditsike mba ho lasa merana Ambanjabe.